Ahir, pocs minuts abans de l'inici de l'emissió de Salut i Força, es feia oficial la designació del doctor Josep Pomar com a nou gerent de l'Hospital Universitari Sant Espases en substitució de la doctora Maria Dolores Acon, que, com recordaran, va ser efectiva de la seva dimissió fa alguns dies. De fet, tinguérem l'ocasió de donar-vos a conèixer aquesta important novetat informativa en directe, fent partícips de la mateixa telespectadors i oients de Canal 4 Televisió i Canal 4 Ràdio. El retorn del doctor Pomar a la seva terra, les Illes Balears, és una fantàstica notícia per a la gestió de la sanitat pública d'aquesta comunitat autònoma. Homo profundament compromès a la sanitat pública, preocupat sempre per elevar els seus índexs d'excel·lència i qualitat, el doctor Pomà acumula una experiència envejable al front de nombrosos càrrecs d'alta responsabilitat assistencial i hospitalària. Director del Servei de Salut de les Illes Balears entre 2007 i 2011, aquest professional prestigiós i reconegut ha estat també gerent de l'Hospital Sant Llatza, a més de director general de Salut Pública i màxim responsable de les àrees d'atenció primària i del 061. Actualment, el doctor Momà es trobava fent feina a Andalusia, on dirigia els centres sociosanitaris de la Congregació de les Germanes Hospitalàries a Màlaga i Granada. No era aquesta la primera vegada que Josep Pomar s'allunyava de les illes que el venen a néixer, ja que entre els anys 2004 i 2007 va exercir com a director de consultoria al Consorci Hospitalari de Catalunya i a la vegada han cancel·lat importants projectes sanitaris a Sud-amèrica i en concret a Colòmbia, a Mèxic, Perú, Xile, Honduras i El Salvador. Licenciat en Medicina i Cirurgia per la Universitat Autònoma de Barcelona, el nou director gerent de Sones Pases, compta amb un màster en Economia de la Salut i Gestió Sanitària i també ha realitzat diversos cursos de direcció aplicada en l'àmbit assistencial i ha participat també en nombrosos congressos i jornades de divulgació. Sigui sí, molt benvingut el doctor Pomar a qui donar-ho d'enhorabona pel seu nomenament, tot i ser conscients que, en realitat, els més afortunats amb el seu retorn són els seus conciutadans, els homes i dones de les Illes Balears. Senyores i senyors, molt bon dia. Començam una nova emissió de Salut i Força. Quantes vegades hem escoltat dir sobre una persona que té canvis d'humor amb una certa freqüència que possiblement sigui víctima d'un trastorn bipolar? Estan davant un altre exemple clar de la banalització i la frivolització del llenguatge psiquiàtric, com també passa en l'expressió estic deprimit, per fer notar que ens trobam una mica desanimats. Ni la depressió és equivalent a un moment de desànim, ni tampoc el trastorn bipolar és simplement un canvi d'humor, ni molt menys. En realitat, el trastorn bipolar és una de les patologies més greus i serioses de totes les que poden afectar el benestar psíquic i mental de la persona. Per aquest motiu, avui a Salut i Força, aprofundirem en a aquesta dolència de la mà de la doctora i psiquiatra Brenda Ortega, professional escrita al nou servei de psiquiatria de l'Hospital Juaner de Miramar i especialista en salut mental tant en pacients adults com infantils. Cal recordar que aquest centre hospitalari de Palma compta amb una important experiència en l'atenció a pacients amb trastorn mental greu, sempre des de, diríem, un abordatge biopsicosocial. En els darrers anys, l'equip humà de la unitat ha evolucionat cap a una major especialització interdisciplinari i actualment et situa a l'avantguarda dels darrers avanços en trastorn mental. El servei disposa d'unes modernes instal·lacions i al seu càrrec hi ha un equip multidisciplinar integrat per psiquiatres, psicòlogues, clíniques, infermeres i auxiliars. Recordin que els acompanyarem, com és habitual, fins a minuts abans d'una i mitja del migdia, d'aquí a, a Canal 4 Televisió i Canal 4 Ràdio, i que tenen a la seva disposició el telèfon 971 75 25 99 per fer arribar a la doctora Ortega les preguntes i consultes que desigin OBEC per compartir als seus testimonis més personals. Doctor Ortega, molt bon dia. Gràcies per estar-vos de matí aquí en n'altres, el canal 4 Televisió força. Bon dia i moltes gràcies també per la invitació. Bé, en primer lloc, ehm m'os agridir que m'os expliquess en què consisteix exactament eh, el concepte bipolar, aquest trastorn bipolar. Sí. El trastorn bipolar és una enfermedat que se tracta de canvis en de el d'humor però extrems, ¿no? en el que se presentan Fases que van desde la depresión a un continuum de eh, un estado que se llama manía. Mm. Y eh, estas fases son cíclicas. El, el paciente presenta una alteración cíclica de estas alteraciones. Mm -hmm. ¿Y sí. quiénes causas ya un trastorno bipolar, doctor? Eh, se dice en psiquiatría que bueno, muchas de las enfermedades, y en este caso el trastorno bipolar, eh, tienen causas multifactoriales. Sí que hay una base genética de la enfermedad. pero son muchas causes las que pueden predisponer a un trastorno bipolar, entre las más importantes los estados de estrés, ¿no? Así o sigui, dirien que hi hipòtesi, si no mal, una persona amb en tanten familiars d'aquest tipus, eh, té més probabilitats que una altra a tenir aquesta patologia. Sí, en este cas eh podríem dir que lo que se hereda no es la enfermedad, sino más bien la vulnerabilidad a poder presentar esta enfermedad. En este caso, sí que, si la persona sí que tiene antecedentes de un familiar directo que haya tenido un trastorno bipolar, tiene muchas más pro probabilidades de, de hacer una enfermedad. Jo mm -hmm. Jo de l'inici, que efectivament moltes vegades se frivolitza en la paraula de... Mm -hmm. que, bah, estic avui un poquet depre, o estic un poquet trist, una... Diguem, indicar un canvi d'humor. Mm -hmm. Ara bé, eh, doctora Ortega, un trastorn bipolar és realment un canvi d'humor? Es un cambio de humor, pero como hemos dicho antes, es una enfermedad grave y eh, eh, hay que diferenciarlo, como bien has dicho, de estas situaciones en las que se podría confundir más con lo que es la inestabilidad emocional, ¿no? El enfadarse y que luego se te pase, o el tener un momento de desánimo y que luego se te pase. El trastorno bipolar supone mucho más que eso y es necesario tratarlo. ¿Qué diferencias hay entre diríem, un episodio depresivo común y un episodio depresivo bipolar? En principio se basan en los mismos criterios diagnósticos, pero lo que podría diferenciar lo que es un episodio depresivo bipolar son lo que llamamos síntomas atípicos, es decir, que por el contrario de lo que sería una depresión común, la persona tiene más tendencia al sueño, tiene un apetito más aumentado y son algunos... también antecedentes que tenga el paciente, ¿no? Es decir, eh no solo el episodio depresivo en sí, sino tener en cuenta si el paciente antes ha tenido un episodio maníaco en la vida. Y mm -hmm. quin episodi diríem, adquireix més gravatates, es, es, es eh maníac o diríem es, es depressiu? jo uh, diria que ambos son igual de graves, lo que pasa es que quizá la manía se suele intervenir más rápido que en la depresión, ¿no? Porque son eh, los cuadros son como mucho más visibles probablemente, pero ambos son graves y pueden prolongarse en el tiempo si no se tratan adecuadamente. ¿Hay alguna manera, doctor Ortega, de prevenir qué tipos de patologías? Uh, la manera de prevenirlos sería evitando, como comentamos antes, las situaciones de estrés, llevando unos hábitos adecuados de vida, eh, en el caso de que Una persona ya está diagnosticada de trastorno bipolar, sería llevar el tratamiento adecuado con un seguimiento adecuado. Y, uh, en general son ciertas uh, pautas a tener en cuenta, ¿no? Mhm. Uh -huh. uh, uh, hay un perfil de paciente que se ajuste más habitualmente en el perfil de persona con trastorno bipolar, eh, uh, por ejemplo, por que faça data, género, altres características. No lo hay. No. Eh, en general eh afecta igual tanto a mujeres como a hombres y puede afectar a cualquier rango de edad, pero sí es cierto que los casos digamos más prevalentes están entre la segunda y la tercera década de la vida, ¿no? Es cuando se presenta el debut de la enfermedad. O sí si diríamos entre los 40 y 60. Uh, entre los 40, diríamos entre los 20 y los 30 años puede haber un debut, pero como como lo he dicho antes, la enfermedad puede presentarse tanto en la niñez como a los 60 años. O sí, sigui, pero como edad concreta de anfibiilidad de de esta patología es, es, debut, es, debut, es entre se debutes en, entre 20 y 30. Exactamente, entre los 20 y 30 años. Es cuando ¿Quines són les manifestacions de estrato bipolar en sa vida diària? Vull dir, Eh, algunas de estas manifestaciones pueden arribar a ser hasta, hasta, violentas, agresivas, perigosas para ese paciente o también para su entorno. Es necesario también en este caso uh, discriminar que si el paciente está controlado en el día a día, puede tener una vida normal. ¿vale? Uh, si está dentro de una descompensación, eh, en el episodio maníaco, por ejemplo, que no solo hay la euforia o. Eh, la, ...muchas ganas de hablar... ...o estar muy inquieto, muy activo... ...sino también existe lo que es la irritabilidad... ...en ese caso, sí que pueden haber... Eh, ...episodios de agresividad... ...o de violencia... ...tenemos una criada de sí, día buen día... ...buen día. Bon día... ...¿quién es que bon ha hecho eh, a la doctora Ortega? Eh, eh, ...lo haré eh, en castellano... ...porque no sé si, si me entiende... Sí. Eh, ...a ver, eh, doctora... ...yo tengo un amigo que y tiene muchos cambios de humor. Eh, un día lo vas a ver, está contento, otro día está enfadado. Entonces, um, yo quería saber si esto podía ser un indicio de, de este trastorno. Él no está diagnosticado, que yo sepa, pero son cambios de humor tan um, extremos que a veces me hace pensar a ver si realmente él podría estar sufriendo este problema. Muchas gracias por por cuidado y gracias por participar en este programa. Doctor Ortega. Vale, es, es posible que pueda tener un trastorno bipolar. Mi sugerencia es justamente que haga una consulta con una especialista para poder hacer una entrevista y ahondar más en lo que hemos hablado, lo que son los antecedentes familiares, personales cuánto tiempo duran esta, estos cambios de humor de los que hemos hablado, si son uh, realmente lo suficientemente graves como para tener una necesidad de tratamiento y hacer un seguimiento y observación, ¿no? porque es necesario, como hemos dicho antes, el poder hacer la diferencia de lo que puede ser un cambio de humor momentáneo como algo que realmente pueda repercutir en la vida tanto personal, familiar, social y laboral de la persona. Mm -hmm. Recordin, senyors i senyors, avui de matí tenim la doctora Brenda Ortega. Ell és psiquiatra, escrita en el servei de psiquiatria de Juana de Miramà. Estan parlant de trastorn bipolar. Si vostès tenen qualque pregunta, qualque dubte, volen aportar qualque testimoni, ja saben, 971 75 25 99. Uh, quin paper ha de jugar, doctora Ortega, la família en el tractament i la al mal bipolar? Yo creo que la familia juega un papel muy importante porque muchos de los cambios que puedan presentar los pacientes, muchas veces el paciente mismo no es capaz de identificarlo. Entonces, la familia es quien puede dar aviso de lo que son los síntomas de alarma, ¿no? de cuando ya empieza una descompensación, cuando los síntomas aún son sutiles y el cambio to todavía no es, no es marcado. Uh, quan s'ha de sol·licitar, doctora Ortega, ajuda uh, a l'especialista? Vostè ho estava, potser, dient a aquesta persona que ha posat l'alfonat. Ho he dit d'una altra manera. Uh, a quins símptomes han de prestar atenció per sospitar de l'existència d'un possible trastorn bipolar? Yo creo que lo principal es cuando se nota un cambio en la actitud y comportamiento habitual de la persona, cuando vemos que esta persona no está actuando como normalmente actúa. Pero normalmente cómo actúa, voy a decir, cuando fui a... Los parámetros eh... Sí, de la persona, es decir, dentro de su línea vital, si sí vemos que hay un cambio, que la persona está triste, que la persona no sale de casa, no tiene ganas de hablar con nadie, que solo está metido en la cama, que tiene dificultades para dormir, que no come bien, que ha perdido peso, aun cuando la persona está intentando mantener una vida normal, pues estamos pensando en el caso de una depresión. Y en el caso de que la persona también está actuando como de costumbre normalmente, pero de pronto hay una elevación en el estado del ánimo, eh, habla más, eh, socializa más, pero fuera del contexto normalizado de esta persona. Cuando también hay una eh, pérdida del apetito, o, vemos estos cambios: la distrabilidad de la persona, si está más agresivo, irritable. Estos son los cambios que se ha de tener en cuenta para poder sospechar si hay o no un trastorno bipolar. Uh -huh. Y después, también, hay esta forma que debemos antes de que. efectivament la part maníaca uh -huh. de la situació és es això que, potser pues, millor poden anar a comprar compulsivament, no? Exactament. són aquests canvis que, per exemple un exemple és que comprar compulsivament, no? Exactament, més que comprar compulsivament és hacer gastos excesivos de dinero aun cuando la gente no cuenta con esa, con esa capacidad económica. Pueden hacerse regalos desproporcionados, pueden haber gastos, deudas, eh, que estarían, son uno de los criterios que se tienen en cuenta para diagnosticar un episodio maníaco. Sí, sí, sí. sí, sí. Un trastorno muy eh, doctor Ortega, para curar definitivamente, o es la única posibilidad de mantenerlo controlado y que es convertirlo en una enfermedad crónica. Es una enfermedad crónica y el tratamiento como tal se ha de mantener de forma crónica. Lo que sí se puede lograr es la estabilidad y el paciente, si está siguiendo un tratamiento adecuado y un seguimiento adecuado, puede mantenerse asintomático durante muchos años e incluso no volver a presentar ninguna otra descompensación. ¿Qué los medicamentos que tenemos hoy en día para el manco o uh, Los tratamientos de primera línea son los que se llaman optimizantes o estabilizantes del humor principalmente el grupo de lo que son los antiepilépticos, el, eh, contando también con el litio, eh, el ácido valproico, eh, la carbamazepina, son tratamientos de primera línea. También se pueden utilizar los antipsicóticos, que en principio se utilizan para tratar una esquizofrenia, los trastornos psicóticos, tienen también efectos de estabilizantes del humor y pueden prevenir... Y también tratar lo que son los episodios tanto maníacos como depresivos. Y también se puede utilizar en casos eh, específicos los antidepresivos, pero se ha de ir con mucho cuidado porque en episodios depresivos que se puedan tratar con dosis altas de antidepresivos puede haber una, un viraje a lo que es una manía también. Tenemos una tranquilidad. Sí, sí. buen día. Hola, buenos días. Buen día. ¿Quién ha hecho un de la doctora doctor Ortega? Me gustaría saber si nos podría dar alguna pincelada de cómo podemos detectar... Si un jefe o un compañero es bipolar, porque se utiliza muy mal coloquialmente, esta persona es bipolar, porque cambia mucho de humor, pero ¿cuándo realmente es una persona bipolar o cuando simplemente pues, tiene una mala racha y está de mal humor de repente? Es lo que quería saber. Moltes gràcies per la pregunta, interessant pregunta, i gràcies per participar en el programa. Efectivament, és vale, bé, això. Sí. Vegades, bé, bipolar. Eh? Això, és que s'utilitzen paraules, sobretot en, en psiquiatria, mm -hmm. que, efectivament, eh, se frivolitzen molt. Exacto. Y es como, como expliqué antes, ¿no? Lo mejor es tenir tener en cuenta ciertos criterios que son la elevación del estado del ánimo, puede haber irritabilidad, puede haber agresividad, Eh, hay un aumento de, de la autoestima de la persona eh, también los gastos excesivos de dinero eh, la falta de sueño la falta de Pero necesidad ton, de descanso de trabajo. ¿Cómo dentro es? del entorno de trabajo puede ser que la persona eh, tenga incluso en algunos casos puede ser incluso favorecedor cuando se, se trata no tanto de una manía quizás sino de una hipomanía porque hay un aumento de la productividad de la persona, la persona puede pasar muchas horas incansables de trabajo, con poca necesidad de descanso, eh, puede estar muy dedicada al, al trabajo, muy sumida en lo que es el, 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 la actividad laboral y um, pueden haber también problemas con el resto de compañeros de trabajo, con, con los empleados, puede haber también... Esto es importante eh, determinar que hay un cambio ¿no? en, en la normalidad de la persona y esta actitud. Pueden haber eh, actitudes eh, violentas eh, o groseras hacia, hacia las personas que no suele ser la forma habitual de trato de la persona. Uh -huh. O sigui, és un canvi completament distint a la seva forma d'actuar durant molt d'anys. Exactament. Quant de temps ha de durar l'estatament, doctor Ortega? I quines són, diríem, les fases eh, o etapes que, que es contemplen? Como hablaba, el tratamiento es crónico, ¿vale? De inicio se utilizan los antiepilépticos de, como tratamiento de primera línea y esto va a depender del seguimiento y cada persona tiene un, una situación particular. Entonces se ha de estudiar cada caso, se ha de individualizar y el seguimiento eh, se, ha de, se ha de hacer de forma crónica, ¿no? Uh -huh. Durante años. Uh, Alguns d'aquests tractaments uh, poden ser el manco de caire quirúrgic. Vull dir, se poden fer qualsevol mena de, de no sé, d'intervenció que puguin ajudar en aquests aquest casos de bipolaritat. Actualmente hay un tratamiento que está en estudio. Todavía uh -huh. no está aprobado para el trastorno bipolar, pero si utiliza su uso está extendido en lo que es el, el, la enfermedad de Parkinson y es la estimulación cerebral profunda, uh -huh. que es una intervención quirúrgica neuroquirúrgica en la que se implanta un tipo de marcapasos en una zona específica del cerebro y se puede uh, utilizar para controlar casos resistentes de trastorno bipolar, tanto, principalmente de depresión. Uh -huh. O sigui, és una forma com aquella de qualsevol cirurgia de Parkinson. No fiquen un catèter, estimulen a, oh, de... oh, oh. una zona específica del cerebro y se puede ayudar a controlar la sintomatología depresiva de este paciente cuando el tratamiento farmacológico no ha sido eficaz. No a veure, que una vegada que aquest tractament, com aquell que diu, funcioni, proporcioni bons resultats, la qualitat de vida és més alta en trastorn bipolar eh, pot arribar, diríem, a, a ser acceptable? Sí, sí, la persona pot tenir una vida normal, formar una família, treballar, desenvolverse... se En normalidad, cuando el tratamiento es efectivo y el seguimiento es adecuado también. Uh -huh. quién otras maldiciones, doctor Ortega, coexisten juntamente en el trastorno bipolar? El trastorno bipolar puede coexistir con lo que son los trastornos de la personalidad y también puede estar asociado a los trastornos de la conducta alimentaria, como son la anorexia o la bulimia. La anorexia y la bulimia van. també poden coaccionar-se associades, associades a un sa, trastorn, a un trastorn bipolar. Quin és el pronòstic que pot fer en els casos de trastorn bipolar? El, pronòstic. el pronóstico es también variable y se, trata, se encarga también de estudiar un caso particular. Es decir, hay que tener en cuenta que si la enfermedad se presenta en los extremos de la vida, el pronóstico va a ser peor. que si sí, el debut se presenta dentro del rango de edad del que hemos hablado, que son los 20 y 30 años. Así si es mayor esa persona, cuando sea mayor o menor, o cuando menor. sea más joven, el pronóstico es, es peor. Y los extremos son los que marcan el pronóstico. Pero también uh, juega mucho en el papel del pronóstico el tiempo en el que se tarde en identificar un trastorno bipolar, porque, por ejemplo, si la persona acude a consulta aquejando síntomas depresivos, pero no hemos ahondado, o la persona hasta el momento no ha tenido un episodio maniaco, mm -hmm. va a ser muy difícil discriminar si claro. se trata en sí de lo que es un trastorno bipolar sí, o un sí, episodio sí. depresivo puntual, mm -hmm. no? o episodios depresivos recurrentes. Vostè, doctor Ortega, forma part d'aquest nou equip de professionals, mm -hmm. d'aquesta nova unitat de psiquiatria de l'Hospital Juaneda Miramar. Mm -hmm. Quines afeccions en salut mental ¿Ramen, tratamiento en esta unidad? Eh, en la unidad recibimos todo tipo de, de pacientes y eh, dentro de ellos una de las enfermedades que tratamos son el trastorno bipolar, eh, los trastornos del ánimo en, en general, los trastornos psicóticos, eh, también abordamos eh, problemas de trastornos de la personalidad, trastornos de la conducta alimentaria, como hemos mencionado antes, También eh, abordamos deshabituación de, de consumo de tóxicos y alteraciones del, del comportamiento, ¿no? como se podría presentar en pacientes afectados por deterioro cognitivo, demencias o retrasos mentales. I, i quins són els tractaments, avui en dia, en aquest moments, que s'apliquen més regularment a la unitat de, de psiquiatria de Juana de Miramar? El tratamiento que, o el abordaje que tenemos en la unidad es multidisciplinar, ¿no? por parte de los psiquiatras, la psicóloga, eh, las enfermeras, auxiliares y teniendo en cuenta todo el equipo médico. Principalmente nuestro tra tratamiento como psiquiatras es farmacológico, pero también como es importante en el trastorno bipolar, el tratamiento uh, conjunto lo hacemos con psicoterapia también, que uh -huh. es importante en los casos de, de enfermedades. Sí, son sí. quienes las van ligadas, sobre todo en farmacología y psicoterapia, ¿no? sí. porque si no, os, dir, no, no, no acaban de funcionar. Exactamente, porque en la psicoterapia lo que se intenta es ayudar al paciente justamente a identificar estos síntomas de inicio ¿no? o signos de alarma para poder eh, prevenir una descompensación. eh se trata de psicoeducación, también se puede abordar con la psicoterapia de eh la terapia cognitivo conductual y diferentes psicoterapias según sea el caso de, de la enfermedad psiquiátrica que Yo voy a hacer una pregunta, ha resulta que los tenen en esa unidad son como que diu, eh, están de acordes en sus expectativas que se crearan cuando vostes la varen eh, iniciar Sí, la unidad está avanzando. Eh, los pacientes, además, tenemos la facilidad de no solo verlos en la unidad de agudo, sino de hacer un seguimiento de estos pacientes en consultas externas. Y tenemos también la facilidad de poder hacer el abordaje en urgencias desde la misma clínica. O sea que podemos ver al paciente en todo el circuito de atención psiquiátrica. ¿Conclusión, doctor Ortega, de ese, este trastorno bipolar? Eh, identificar que el trastorno bipolar es una enfermedad grave, ¿no? que es necesario tratarla y que con un tratamiento adecuado y un seguimiento adecuado, la persona puede recuperarse y tener una vida completamente normal. Doctora Brenda Ortega, ha estado un plato de tiempo conmigo. Muchas gracias. Igualmente, muchas gracias. Se'ns ha acabat el temps, senyores i senyors. És hora de dir-vos adeu fins demà dimecres, a la sala de sempre, el moment en què Saúl i Força tornarà amb més temes de medicina i benestar. Avui anem profundit en el trastorn bipolar i hem comptat amb la presència en directe de la doctora i psiquiatra Brenda Ortega, de la nova unitat de psiquiatria de Juaneda Miramar. De moment, res més. Moltes gràcies per la seva atenció i fins demà.